sang e hkye la rit law, gade mi she kahtap gala, madai lai sai kun i, Karai mung na na re, o rai tim, sara ma ya na gam maga, roi rip zingri si hkrung si htan lam de she, koi e shang e, myit dum shakru kraw machyi la, n hkru n shawp ai ni hpe, mara dat dam tim chye mayu ai, Wa Karai e, na a man hta asan sha rai nga tim, ya du hkra tengman ai mahtai n lu. Shim lam jaw lu ai anhte a mara wa rai kun? Satan a masing wa rai kun? Karai a masing wa rai kun? Hkawn hkrang yak ai anhte hpe jahpaw jahprang n-gun jaw rit, tengman ai Karai, tengman ai mahtai jaw rit. Shim lam jaw lu ai anhte a mara wa rai kun? Satan a masing wa rai kun? Karai a masing wa rai kun? Hkawn hkrang yak ai anhte hpe jahpaw jahprang n-gun jaw rit, tengman ai Karai, tengman ai mahtai jaw rit. Tengman ai Karai, tengman ai mahtai jaw rit. Tengman ai mahtai nau nau hpaw pru wa ga law. Hkawn nan sin hte lu ra, nang hpe anhte myit dum nga, ya du hkra anhte hta dai myit dik ai lam nga, nang hta hkrum ai mabyin ndai hpang jahtum rai lu ga, htawm e byin lu ga, nang na sak jaw ai lam matu, kaja dik htawm, Karai shabyin ya na. Ndai zingri zingrat ai lam, myit sawn sumru lu mahtai, Satan she maw ma na, kadai re chye ning le, rai ma lu ga hku ya, tengman ai lam hpe shamat kau na, sha na shara hta hkam sha, n shawp ai nat Satan a bungli hpe saw jaw ga. Na na sak jaw ai lam matu, kaja dik htawm, Karai shabyin na ga. ဒီနေ့ဟာ လွန်ခဲ့တဲ့ 7 နှစ်၊ 2015 ဇန်နဝါရီ 19 ရက်နေ့ည ရှမ်းပြည်နယ် မူဆယ်ခရိုင် ကောင်းခါးကျေးရွာမှာ အဓမ္မကျင့်သတ်ဖြတ်ခံရတဲ့ ကျွန်တော်တို့ KBC စာပေသာသနာ volunteer ဆရာမနှစ်ဦးကို သတ်ဖြတ်ခံရတဲ့ 7 နှစ်မြောက် အထိမ်းအမှတ် ဆုတောင်းစည်းဝေး ဖြစ်ပါတယ်။ 7 နှစ်ဆိုပေမဲ့လည်း မနေ့တနေ့ကလိုပဲ ခံစားရပါတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့ ဇန်နဝါရီ 2015 ဇန်နဝါရီ 21 ရက်နေ့မှာ ကျွန်တော် KBC အဖွဲ့ချုပ်က ဆရာလေးဦး အဲ့ဒီကောင်းခါးကို ရောက်ခဲ့ပါတယ်။ ရောက်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီညမှာ ကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံခဲ့တဲ့ ခမရ 503 က စစ်ကြောင်းမှူးနဲ့ ဗျူဟာမှူးတို့ကို ကျွန်တော်ဒီနေ့ထိ သတိရနေပါတယ်။ သူတို့ကို ခင်မင်ပါတယ်။ သူတို့နဲ့ တွေ့ဆုံစကားပြောတဲ့အချိန်မှာ သူတို့ပြောတဲ့စကားကိုလည်း ပြန်လည်သတိရမိပါတယ်။ ဗျူဟာမှူးရဲ့ဝန်ခံချက်က ကျွန်တော်တို့ တရားခံကို ရအောင်ဖော်ထုတ်မယ်ဆိုပြီး သူပြောပါတယ်။ မြို့နယ်ရဲမှူးကလည်း ဆရာမနှစ်ဦးရဲ့အခန်းမှာ သစ္စာဆိုခဲ့တယ်ဆိုတာကို ပြောပါတယ်။ အမှန်တရားကို ဖော်ထုတ်ဖို့ သစ္စာဆိုတယ်ဆိုတာ သူပြောပါတယ်။ ထိုနည်းတူ ကျွန်တော်တို့ KBC အမှုမှန်ဖော်ထုတ်ရေးကော်မတီကလည်း ကျွန်တော်တို့ ကြိုးစားခဲ့ပါတယ်။ ထိုနည်းတူ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီအချိန်က အစိုးရနဲ့ တပ်မတော်ပိုင်းဆိုင်ရာ အကြီးအကဲများကလည်း ဒီအမှုမှန်ဖော်ထုတ်ရေးအတွက်၊ တရားခံဖော်ထုတ်ရေးအတွက် တပ်အားတစ်ဘက်ဘက်ကနေ တွန်းအားတွေ ပေးခဲ့ကြပါတယ်။ ဒီနေ့ 7 နှစ်ရှိခဲ့ပါပြီ။ ဒါပေမဲ့ အဖြေမရှိသေးပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးဟာ တာဝန်မကျေဘူးဆိုတာကိုတော့ နိုင်ငံတကာကို ဝန်ခံရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ KBC လည်း တာဝန်မကျေပါဘူး။ ဆရာမနှစ်ဦး အဓမ္မကျင့်သတ်ဖြတ်ခံရမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီး ကျွန်တော်တို့ KBC အနေနဲ့ တပ်မတော်တစ်ခုလုံးကို ဘယ်တော့မှ မစွပ်စွဲခဲ့ပါဘူး။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အမြဲတမ်းပြောနေတဲ့ ဒီစကားဟာ အဲ့ဒီညမှာ အဲ့ဒီနေရာမှာရှိခဲ့တဲ့ ခမရ 503 နဲ့ ကျွန်တော်တို့ KBC အကြောင်းကိုပဲ ကျွန်တော်တို့ ပြောခဲ့ပါတယ်။ ဒီအမှုမှာ အမြန်ဖော်ထုတ်ရေးအတွက် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ပူးပေါင်းပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ ဖော်ထုတ်မယ်ဆိုရင်တော့ အဖြေမှန်ရနိုင်မယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဒီကိစ္စကို အမှုမှန်ဖော်ထုတ်ရေး ရှေ့ကော်မတီက ရှေ့နေ Shan State Kachin Lawyer Group ကို ကျွန်တော်တို့ ပူးပေါင်းပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်နေဆဲဖြစ်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးမှလည်း အမှုမှန်ပေါ်ပေါက်ရေးအတွက် သက်ဆိုင်တဲ့ အစိုးရများက စစ်တပ်ကလည်း ဒါကို ဆက်လက်ပြီးမှ ကူညီပံ့ပိုးစေလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တရားခံ ကျွန်တော်တို့ ဖော်ထုတ်ဖို့ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကိစ္စကို ကျွန်တော်တို့ အဆုံးသတ်ချင်ပါတယ်။ မေ့ပျောက်ချင်ပါတယ်။ ဒါဟာ ဆက်လက်သယ်သွားရမယ့် အလုပ်မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါဟာ ကျွန်တော်တို့အတွက် ပေါ့ပါးတဲ့ဝန်မဟုတ်ပါဘူး။ လေးလံတဲ့ဝန်ထုပ်ကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့ မေ့ပျောက်ချင်တယ်။ အားလုံးပြီးစီးစေချင်တယ်။ ခွင့်လွှတ်ချင်တယ်။ ခွင့်လွှတ်ခြင်းဆိုတာ ပြန်လည်သင့်မြတ်ရေးအတွက် အရေးကြီးဆုံးအရာ ဖြစ်တယ်ဆိုတာကလည်း ကျွန်တော်တို့ နားလည်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အမှန်တရား မပေါ်ပေါက်ဘဲ တရားခံကို မဖော်ထုတ်ဘဲ ခွင့်လွှတ်ခြင်းဟာ အနာဂတ်ကို ပိုမိုဆိုးရွားစေမှာ ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ခံယူပါတယ်။ အမှန်တရားရဲ့ဖြစ်စဉ်၊ အမှန်တရားရဲ့အဖြေဟာ မြန်တာရှိသလို နှေးတာလည်း ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ခိုင်မာစွာယုံကြည်တာကတော့ အမှန်တရားဟာ ဘယ်တော့မှ မရှုံးဘူးဆိုတာကိုတော့ ခိုင်မြဲစွာ ယုံကြည်ပါတယ်။ မြန်မာပြည် ငြိမ်းချမ်းပါစေလို့ ရှေးဦးစွာ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ Chyeju kaba sai, dai ni gaw anhte 7 ning ladu hkrum ai kyu hpyi hpawng rai nga ai. Mi anhte shamai shatsai hpawn shana dat sai hte maren, ndai lahkawng ning gaw anhte COVID-19 ana ahkya majaw bu bu di di, anhte n lu galaw ga ai. Masha hpe anhte sharam nna anhte galaw ga ai. Dai ni du sa ai wa mara de na anhte kanu kawa ni, ginwang shagu de na anhte kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, nna ndai shiga hpe na na du sa ai nu wa ni, online kaw na yu nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ma shakram ai hku re. Ai mi ningtau mung du shana mat wa gaw, ndai gaw anhte ndai ginjaw hku galaw gaw, jahtum rai na, n rai na gaw anhte bai myit yu ra na re. Rai timung, ginjaw kaw na galaw ai gaw anhte shayawm wa na na re. Rai timung, ginwang de buga ni matut manoi galaw ra na lam ni law law nga wa na re. Dai ni ndai gaw anhte ginjaw hte sha seng ai n re, buga ginwang ni yawng hte mung seng ai re majaw, Ya ndai hku anhte myit hpang wa sai lam hpe anhte tsun ai re. Nna anhte ndai ngai gaw tsun ai, 7 ning rai sai ngai mungga htawn ai. Hpa baw htawn mat ai re pyi ngai gaw pyi n malap kau sai. Rai timung, maning htawn ai mungga gaw atsawm sha naw matsing ai. Karai Kasang a masing hpe kam ga ngu rai nga, trust God's plan ngu hpe ngai garan kachyen ai. Ya dai gaw 7 ning ladu hkrum wa shaloi, Sara Awng Lum de Sara Abadi, ndai yan hpe ma grai chyeju dum ai. Anhte masum gaw 7 ning du sai ga rai nga, ndai gaw shang lawm ai. Sara Awng Lum na mahkawn shadam dai sara ma yawn nnan shawng nnan makoi i anhte moi mang hpe la wa na makoi shana mu shaga wa rai nga, law wa na chye wa nga i. Ndai zawn ai ni hpe mung anhte dai ni i, Abadi hte Sara Awng Lum hpe mung grai chyeju dum ai. Anhte ya ginjaw hku na galaw lam shayawm mat ai rai timung, mi tsun ai hte maren, ginwang buga ni matut nna anhte ndai hpe galaw ra na re. Anhte ginjaw hku na gaw, anhte mi tsun ai hte maren, tara kasa ni hte ndai mahtai lu hkra chyawm me anhte gaw matut galaw mat na re, ngu hpe mung tsun yu ai. Dai ni gaw, anhte, ngai gaw ga baw hku na gaw, jahtum du hkra gasat ga ngu bai tsun yu hku rai nga. Ai mi ngai myen hku tsun mat sai i, tengman ai ngu gaw, galoi n sum ai. Ndai jan hpe din ai ngu nna tsun ai hpungtang hpaji wa sat katut ai rai nga. Moi gaw, ndai i, mungkan hpe din ai i, ngu ai i, ndai ni sat katut ai. Jan hpe, jan gaw hkawm nga ai ngu ai hpe i tsun ai ni sat katut ai rai nga. Rai timung, hpang e, ndai ni jaw hpe hpungtang hpaji ni bai mu ma ai. Dai majaw tengman ai ngu gaw, hpang e mahtai nga ai, galoi n sum ai ngu hpe tsun yu ai. Chyum laika hta mung tengman ai gaw anhte i galoi mung shalawt ai, anhte hpe shawng de shadu ai. Dai majaw anhte myit n daw ga, ngai gaw dai hpawt i, ndai jahtum du hkra gasat ga ngu ai ndai ga baw hte seng na, Chyum laika hti na, n-gun jaw mayu ai. Ndai 2 Timohti daw kaba 4 kaji 7 hpe shawng hti mayu ai. 2 Timohti 2 Timohti laika daw kaba 4 kaji 7. Ngai gaw kaja ai gasat gala lam gasat ngut se ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu shingjawng, gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngu ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Ndai gaw kasa Pawlu tsun ai kaja gasat gala lam hpe htum hkra gasat ai lam tsun ai re. Ya dai ni anhte ndai sara ma yawn na mahtai pru na matu mung kaja gasat gala lam re htum hkra gasat ra ai. Dan na 1 Korinhtu laika daw kaba 9 kaji 24 kaw na 25 hpe bai hti mayu ai. 1 Korinhtu daw kaba 9. Gat shingjawng ai shai yawng gan ma timung, marai langai wa sha dai kumhpa lu la nga ai, nanhte n chye nga myit ni? Shing rai, nanhte lu la hkra gat shingjawng nga mu. Shingjawng poi hta hkinghkat ai ni gaw lam shagu hta htam gam nga ma ai. Shanhte gaw hten byak chye ai janmau lu la hkra sharang ma ai. Anhte chyawm gaw hten byak n chye ai janmau lu hkra sharang ga ai. Dan na Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 12, kaji 1, 2 hpe bai hti na re, kaji 1, 2. Ya, ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wan kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdawn re ai lit nlang hte hpe hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hpe jahkum tsup ya ai wa, Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Ni ngai tsun sai i, tengman ai gaw anhte kaja ai gasat gala lam re. Kasa Pawlu gaw ndai hpe tsun ai. Dai ni anhte KBC kaw na ndai laika sasana hpe anhte hpam jaw galaw wa ai. Dai ni anhte mare kahtawng buga hta laika hpaji hpe hpang gara nga ai ma ni hpe sharin ya na matu, laika jaw poi galaw ai kaw na, anhte 100 ning galaw ai laika jaw poi a masat masa hku anhte laika sasana hpe anhte galaw re, kaja bungli re. Ndai sara ma ni, laika sharin ya ai, laban shani Sunday school woi awn ai, Chyum laika sharin ya ai, KBC ginjaw kaw na mung, shata mi i, shata kalang lang shata lahkawng, shata masum i, ndai zawn re na anhte shata mi jan, atsawm sha ndai ni hpe training jaw dat na anhte sharin dat ya ai. Ndai ni gaw buga de kaja wa kasi tai na, dai ni kaja bungli hpe galaw re. Dai majaw ndai chyum mungga ni hpe anhte yu loi, kaja gasat gala lam gaw anhte n mai jahkring ai, htum hkra sa ra ai. Kasa Pawlu ndai hpe tsun nga re. Sara ma yawn hte seng ai lam anhte yu shaloi, mi mahkawn kaw mung anhte na sai. Kalang lang Karai Kasang yaw shada lam hpe anhte n chye na ai. Rai timung, anhte shinggyim masha lam, shinggyim masha a myit ai hta anhte, Karai Kasang shabyin ai i, Satan shabyin ai i, wung nga i ra, dai gaw shinggyim masha rai nga jaw ai dai i, dai hku myit dai n shut ai. Ndai ya anhte sara ma yawn hte seng ai i, maning ndai, lu ra na kana gaw, ndai gaw sakse hkam sai i, hpang e ning re gaw n kam lawm sai, i si tsun ai. Ndai lam ni gaw shinggyim masha re ai majaw, anhte i galaw myit mang mai ni rai nga, mara n re ndai gaw. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a mahtai ngu gaw galoi mung, anhte a matu n hpang hkrat na re ngu hpe gaw kam ra. Dai majaw, ndai kagat ai, shingjawng ai, gasat gala lam mai kaja ndai hpe, anhte mungga ndai hta lakap na gasat ga, matut na sa ga. Anhte KBC ginjaw kaw na matu na, shaning kaw na gaw, anhte tara agyi ni hte, ndai shani ni hte ndai hpe matut galaw sa wa na matu anhte yaw shada da ga ai. Ginwang buga ni gaw myi tsun ai hte maren ni, sara ma yawn hte seng ai, ning re ladu hkrum ai ten hta kyu hpyi n-gun jaw rai na, myit dum ra nga. Ndai hpe anhte, bungli hpe jawm galaw sa wa ga. Ning re hta anhte dai ni, kaja gasat gala lam hta, lam manga hku na, ngai nu wa ni hpe shadut n-gun jaw mayu hku re. Nambat langai gaw, n-gun marai hte anhte gasat ra ai. Gasat poi ngu gaw, n-gun n mai shawm ai. Myen hku tsun ga yang gaw, လုံ့လဝီရိယ ngu ai i, ndai grai ahkyak ai. Ya ju ya hkye, yi hku wan zawn gasat yang, padang n lu ai. Masing hte anhte, marai hte anhte sa ra ai. Shingran laika daw kaba 2 kaji 10 hta mung, jahtum du hkra anhte sa yang she, machyu jawng she, janmau lu ai nga tsun ai. Ndai re ai majaw, nambat langai, anhte ndai mai kaja gasat gala lam ndai hpe, anhte nu wa nawku hpung masha ni yawng, n-gun atsam marai hte gasat ga, matut na ndai hpe anhte myit hkawn ga, myit n daw ga, myit sharawt la ga, myit marai hpe shaja ga. Yawshu myit htum wa ai ten hta Karai Kasang a mungga gaw nden shaja we myit hpe nden shaja shangun ai. Ndai hpe dai ni anhte myit i ndai hpe n-gun la ga. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte bandung tawn na gat ra ai, kagat shingjawng ai, gasat ai ni gaw bandung nga ra ai. Hpa baw bandung hpe anhte gasat ai i, hpa gara bandung de sa ai, ndai bandung de anhte gasat ga. Yawhan laika daw kaba 8 kaji 32 gaw, Yesu Hkristu a mungga wa i, tengman ai lam gaw anhte hpe shalawt na, dai majaw anhte tengman ai mahtai lu hkra ngu ai bandung hpe tawn na anhte gasat ga. Anhte dang na re, mahtai mu na re. Ngai gaw dai majaw, ndai Sarama yawn na makoi mayang ai, ndai anhte Kawng Hka kaw na Myitkyina du hkra htaw wa shaloi, ndai nawng nang i ndai Chyum Jawng AD 2000 gawk nu gaw tsun ai, ndai ram law ai makoi mayang poi gaw n nga ai. Gara mungdan ningbaw ningla ni a poi pyi i, Myen mung kaw n ngu le i, Myen mung kaw n nga ga. Ndai hpe yu shaloi gaw, kadai galaw ai ngu ai gaw sakse madun nga ai ngu ai hpe, ngai gaw dai ten sha tsun lai mat wa sai re. Dai na laning lami ladu hkrum ai shaloi, Yangon kaw anhte galaw ai shaloi mung, shiga ni, maigan shiga ni, mungdan kata shiga ni, man hta ngai gaw yawng tsun ngut sai. Ngai gaw n tsun ai hpa n nga sai. Dai majaw, bandung hpa baw re, mahtai i gaw, anhte tengman ai kaw bandung tawn ga, tengman ai du hkra mahtai hpe anhte sa ga. Nambat masum hku na gaw, Karai Kasang a atsam, wenyi n-gun hte gasat ga. Zahkaria laika daw kaba 4 kaji 6 hta tsun ai e, hpung dagu hte mu n re da, atsam hte mu n re, wenyi hte sha dang lu ai da. Dai ni anhte, 1 Samuela laika daw kaba 17 kaji 45 hta, Dawi hte Goliat a majan hta, Karai Kasang a atsam hpe kam ai she re Dawi gaw, shi hte Karai Kasang galoi mu rau re, Karai Kasang gasat ya na re ngu kam ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai mahtai hpe anhte Karai Kasang a atsam hpe kam let, anhte matut gasat ga, myit n daw mat ga, n shayawm kau ga. Mahkawn shakawn ai e, mahkawn shakawn ai mu, du hkra sa ga ngu, mahkawn law law mahkawn ya ra. Mahtai hpe anhte du hkra sa ga, Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni atsam jaw ai. Karai Kasang a atsam wenyi hte anhte dang di lu lam hpe tsun ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 12 gaw, n hkru n hkra ai i ndai nat Satan hpe gasat ai laknak, anhte hpe jahkum tsup ya, laknak hkum hkra, Ehpesu laika daw kaba 6 gaw anhte hti shaloi, nat Satan hpe gasat na laknak hpa baw re ngu hpe dai gaw anhte hti la ga. Nambat mali hku na gaw, hkam sharang ai myit hte gasat ga. Anhte maroi nni matai htang ai hte gasat yang anhte sum ai. Hkam sharang ai. Loi gaw n loi i, hkam sharang ai ngu gaw, tsun yang sha loi, tatut gaw n loi. Rai timung, anhte shaman la ga. Ya anhte laning hte laning galaw, ya sanit ning galaw sai, hkam sharang ai rai nga. Anhte matai htang mayu ai, n ju n dawng myit hte anhte galaw ai bungli ni gaw hpang jahtum anhte sum ai. India na rawt malan, India na shanglawt lu wa hpe yu shaloi, Mahatma Gandhi gaw si mani ai hte dang ai re. Gasat ai ngu chyawm e, laknak lang ai ngu chyawm e, shut ai n re. Rai timung, dai laknak lang ai ngu kata kaw gaw, si mani ai ngu naw lawm ai. Shi a mungkan na i, mungkan na tara naw hkan ra, dai tara gaw si mani rai nga, dai bai dang ai. Dai majaw anhte i dai ni anhte ndai saram a yawn na mahtai hpe anhte lu hkra gasat ai shaloi, hkam sharang ga, i saram a lu ra hte hkawn nan tsin yan e dum nta masha ni hpe mung lajin yu ai gasat ga, hkam sharang ga, mara ma i kadai hpe ma mara n shagun ga. Ndai saram a yawn na mahtai, mabyin shana mungkan, num, ndai gender i, ndai NGO ni gaw KBC hpe mara shagun ai. Tsaw mu n nga ai nta gaw, nanhte rai na bang da ai, nanhte gaw, dai gaw, nanhte mara, nanhte mu lawm ai. Saram a yawn na nta gaw tsaw n nga ai, kata kaw na i ndai kayin ai hpan hte shingdang da rai nga. Dai majaw, anhte KBC hpe mara shagun ai, ngai anhte mung i mara yin la ai. Re, anhte dai hku byin wa na n shadu ai. Mare kahtawng hkan gaw chyinghka pyi n pat ai hkawm ai yi sa ni rai nga. Rai timung, byin wa shaloi she anhte sharin la hku re. Tsun nga yang gaw, saram a yawn de seng na mara shagun na i, hkan shagun hkat nga yang grai nga ai i, gara hku shagun na htu, mare kahtawng kaw mu i, up hkang ai salang wa, bat di woi galaw na re, gara wa i, gara hku nta madun ai re, hpa nya i tsun na grai nga ai. Dai gaw anhte myit n galu ai lam sha re. Dai majaw anhte byin wa sai kaw na gaw, hkam sharang ai ngu hpe shaman la ga. Ndai gaw, hkam sharang ga ngu automatic byin wa na hpe ngai n tsun mayu ai. Gara hku n byin ai. Pawt na re, nang shata hku pawt nga na re, pawt u. Rai timung, Gaw ngwi gaw ngwi hkam sharang ai ngu hpe sharin na ga. Sarama yawt de seng ai ndai mahtai gaw anhte majan langai hku sa ra bungli re. Dai majaw anhte ndai hpe hkam sharang ga. Jahtum gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai, Karai Kasang anhte hte rau gasat ai ngu hpe galoi mung n malap ga. Mungkan htum hkra anhte hte rau rai nga na re. Ndai Yawshu daw kaba 1 kaw ndai tsun ai mungga hpe ngai tsun yu hku re. Ndai Yawshu laika daw kaba 1 kaji 8 hta, ndai tara laika hpe na nten hta na dawm mai na n rai, dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n ga, dai hpe shani shana htai aru yu nga u. Dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit dai kaw du na ra ai. Nang hpe ngai hkang sade ai n rai ni? N-gun ta ting na myit n ten shaja u, hkum hkrit e, myit hkum hten e. Kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai tengman ai mahtai lu hkra, anhte gasat sa wa shaloi, jahtum du hkra anhte sa ga. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ngu hpe mung n malap ga. Karai Kasang anhte hte rau gasat nga hpe mung anhte n malap ga. Sarama Yawn gaw n si ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 4 hta, jaw ai tengman ai magam i, ndai magam bungli hta tsap ai ni n si ai. Shanhte ga shaga da. Dai ni, Sarama Yawn na masat shadaw anhte ya gade n na yang anhte jum na re, ndai gaw sara ni galaw da sai. N si ai, ga shaga nga ai. Dai majaw, ndai bungli anhte jaw ai i tengman ai kaw du hkra, anhte nawku hpung masha ni bandung du hkra gasat ga, mahtai tam ga, akyu hpyi let si mani ai hte tsawra myit hte anhte sa ga. KBC a ga baw mung, tengman ai ga hpe i tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu ngu baw hte lam shagu hta rawt wa ga ngu re ai majaw, tsawra myit hta i hte tengman ai hpe matut nna jahtum du hkra anhte gun sa wa, hkawm sa wa ga ngu nna, ndai hte mi n-gun jaw ai hku law, jaw ai re law, chyeju kaba sai. Karai Kasang e, Karai Kasang e, nang dai taw ai Kachin myu ni re le, sindai kabung dum let yawn nga ai yaw. Aw kaw mung sat kau sai ta, htaw kaw mung nat kau sai nga, sharung shayawt nsen karu. Le kaw mung roi kau sai ta, nang kaw mung shaw kau sai nga, sharung shayawt nsen kabreng. Maroi ni masin si ai lam yaw. Hpaw kaw mung, sat kau sai da, hpaw kaw mung, nat kau sai nga, sharung shayawt n sai, karu. Le kaw mung, roi kau sai da, nang kaw mung, shaw kau sai nga, sharung shayawt n sai, kabreng. Maroi nni masin nsi ai lam yawng, wudang hta rai mat nu ga le. Karai Kasang e, nang sha masai htang lu ai wa nga, ya htang nu le. Karai Kasang e, na a pawt sumtawng hpe la u nga, ya pawt nu le. Karai Kasang e, nang sha masai htang lu ai wa nga, ya htang nu le. Karai Kasang e, na a pawt sumtawng hpe la u nga, ya pawt nu le. Ya, ya, hkye yang gaw. Nang na hkam sha ya gai mau mwi ndai, galoi mung ban hte ban, anhte hkai mara raw ya lu ai rai tim, mabyin dai malap kau na n rai nga ai. Run hkra masa, share nambat nan hpe, myit dum shagu, kraw sindai myi gwi pru, mai byin taw gaw, lup sum hku kaw na, rawt pru wa nna, ga shaga shangun mayu. Na na wenyi hkum shan hpe, roi rip zingri ai ni hpe, shanhte man hta layung di, nan nan tara jeyang hkrawm shangun mayu. Nang, nang hpe sha nga yang, dai hte lau lau sa su. Yesu matu kasa mung, rai na ra na n rai. Dai ni gasat garu, hpawt de hte Tengman ai mahtai hpe jaw ya lu ai, dai tara agyi kawa rai nga ai. Anhte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, Wa Karai Kasang kaw na n htum wai tsawra sharawng myit kaba hte, dai Chyoi Pra Wenyi gaw tengman na lam hpe shabyin nna, anhte hpe n-gun atsam jaw hte anhte hpe n-gun nnan, myit nnan, hpaji nnan jaw ya lu ai, dai gumhtup ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, dai ni sanit ninghpring, anhte a hpunau rai nga ai Sarama Hkawn Nan Tsin hte, Lura yan a rai rip sat kau ai, akyu hpyi hpawng hta sa du nga ai, na shangun chyang mayam, na hpung masha ni, ji ban mahkra hte, shi shan lahkawng hte seng ai nta masha ni yawng a matut na shawng lam hte hkawm sa wa na lam, tengman ai mahtai pru wa na lam mahkra ntsa, ya kaw na tut nawng htani htana rau dinggring dingnawng nga nga shangun ya mi ga law. Amen. Amen.